So seo achtra Harlíonn ag túsan scéil garda thusan scéil nar tá lísteart éis dal tríd an scahan agus fecinn si an riagus an bhanmín tá trí chéile mar tá páiste leo ag cuioine agus níor siad an aice leihí, so tá sé géirí ceú leo ach níor siad roimhíoch san cheabhar. So. An sin thosaí rud éigen ag bígar nach ar an mór ar chúla líise. Chasa líise cligan agus chunig si ceann na ceithnig bhána ar ag iompú agus ag tosú ar chiicáil. Bhí súile líise ar bur nó go bhheiceh si cadaon céadú eile hitach amach. Is é gama fáistata ann ar san bhanmín bháin in orda cín agus leag si an rísach le teann an túil a bhí aice ag defriú Harris. Lille me chrí me chatín beag imprúla dúirt siad a bhéic agus thosaíad siad drapa sús an fiondar agus i as a céile himní. Me cheafód beag imprúil ar san rí agus é cuimilta lábhad a rón a ggurtaíú beagán sa legan na buineas. Má chur iompar na banrína isteach air, hiáid sin dó, mar bhí sé clúdathe ar fad le luthreach ó bhathais go bann. Bhór bhála helíis cúna bhthúirt, mar bhí lile bheag ag scradíal cho tréin sin gur chócha gurach sé téimir hí féin. Dá bhrí sin thóga líis an bhanrín gur leagar an mór tíomhla na hinín bheag glórachaí. Tháinig snas sa bhanrín agus hí si síos. Bhain an turas tapa tríd an air an anáilde agus go ceann nóméid na ró ní éiteach si talú dhéanamh ach lile bheag a oscail lena críg an focail rá. A thuisce is a bhí si anán a hanáil a harangt, chlí si ar an ribán a bhí ina híos luúireach agus pus air. Seachan an bolcán a dúirt si. Cén bolcánid ar san rí agus rannig sé isteach sa tine, eolalas do mé an áit é beghóchaí leis bolcán a bheith ar fáil. Séadach sús an seo mé ar san bhanrín agus séthir hí a gcónaí. Ar a bhacha tú riamh, tar a níos mar benóslaat riamh, ná sétar a níosú. Bhreathna go líis ar an rí agus ag strachel go mála níos na barí. Sa deireadh hir dúirt sé, fech, tóga sé uirint an chligart an bord a frise ar an tain sin. Fech sé go mág am lábh chunta thuirt dit, nach mech? Ach níor thug an rí éon ords ar an gceist sin aice, beléir nach bhacha is nar chúla sé í. A thóga líis go han sé bheith agus dúir de gé ní bhfuile ná rinne sí leis an manrín, sa chuí nach muineach sí an anáilde. Ach sulir leag sí ar an mórdé, chunagus din ar bhiste é ag lana beagán, mar bhí sé faoi éon bhrat amháin luthraigh. Dúirt sin na dhé sin nach bhacha sí riamh ribh a lehéad is stranc agus a rinne an rí nuair fuair sé féin á chináil hús san air ag lábh go aice agus an deannach á bhainte. Bhí an ard ionta séir, nach raibh géchas, ach bhéidig ar a háthúil is ar a bhéil is chuí sé siad a grinne, go dtí gur thosaigh lábh líise ag cré le teann gaiire agus is beagnar hit sí wethaí ar an urlár.